Pasok, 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 pasok. Sige, pasok. Dito na lahat. 3, 2, wala city. Gago, city. Okay, save na lahat, boy. Save, save kayo lahat. Save, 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 save. Save, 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 save. Pareso nga ako nung Bobis. Ayun, thank you. Wala pa si Alfred. Tagal ni Alfred. Utang ina. Wait lang, wait lang, wait lang. Saglit, saglit. Oh. Ang daming kamo-kamo. Save na, save, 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 kaibigan. Save, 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 save. Bigay ticket ba ya? Si Ray asan? Wala ba si Ray? Hindi. Ay. Hindi online si Ray. Terena, asan ka, te? May party ka na? Diyan ka, te? Terena? Are you there? Are you there? Wala si Ate Reyna. Ate Reyna, are you there? Wala. Apa kayo ng mid, mid, mid. Pagpapatayin nyo, boy, ah. Apa kayo ng mid, mga lumalapit. Laro. Mga lumalapit, patayin nyo, boy, ah. Ayun na, tara, pasok tayo mid, pasok tayo mid. Pasok tayo mid, kaibigan. Pasok mid, pasok mid, pasok mid. Sige, sige, boss. Wala si J, boss. Oh, Preseli, mid. Sige, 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 boss. Copy, copy, copy. Yun. Sige, sige, sige. Compress nandito. Compress, compress, compress. Pasok mid. Mga namatay. Compress. Mga namatay. Asan ka, Eli? Eli. Try mo. Nasa market si Rude, si Bonakid. Hindi ba yan lalaro? Pukin. Natin, compress. Ayun na, nasarap natin. Compress muna. Kalma. Kalma, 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 kalma. Three, two, one. Tara, palip, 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 palip. Lip, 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 lip. Compress dito. Compress and 3, 3, 2, 1. Tara, push left and right. Ready, one up. Watub! Tang inang yan. Bading. Compress. Compress, compress na, compress na. Okay na lahat. And 3, 2, 1. Tara, push. SU. Eli, ayan na. Okay, compress muna dito. Dito lang. Compress dito. Wag. Ay, nalikod. Ready, one up. Okay, compress dito. Mabili nga ako, Poch. Compress, compress, compress. Compress, compress lang, compress. Asan si NT boy? Dito lang muna. 3, 2, 1, tara baba. Ito na. Ready, one up. First target!
Tami namatay pa dun. Tara, balik na. Wag na, wag na, wag na, wag na, wag na, wag na. Pamatay. Yung Senti, boy. Senti. Compress, okay na? 3, 2, 1, drop MH. 3, 2, 1, drop baba. Dapat tayo nilalaro ng Senti. Joy, oh. Lalakad. May busy eh. Compress, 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 compress. Compress muna, uy! Putang ina Diablo ah. 3, 2, 1, rakyat. Okay, sorry, muna kayo. Huwag kayo magbaka. Nadami kami sa likod, par. One up. Compress. Ang inang pating talaga. Compress. Ay, no. Lip naman na ata eh. Tara, macro ko. Pwede tayo. Sige, sige, sige. Compress muna dito. Compress lang, compress. Compress. 4, 3, 2, 1, tara push. Portal. Senti, pwede to ah. Senti mauna, boy ah. Senti kayo tumutok. Ready, one up. Senti! Senti nyo tutok, par. Sige, laban nyo. Left and right, par. Left and right. Ready, one up. Sorry na ako. Sige, laban nyo dito. Laban nyo muna. Wait lang, Rhea. Pasok nga, Pagpapatayin nyo muna. Pasok nga, Pagpapatayin nyo muna. Ano, Alfred? Ta? Touch. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, up. Ang wrong way tayo. Sige, ubusin nyo. Right. Ba't nag-left? Right kayo, par. Wala. Sige lang, okay lang. Nandito na tayo, par. Huwag kayo, Ay! Side niyan, Seth. Right, boy, right. Right. Sige, yung kinakombo kayo pa. Ako na muna. Boss, Matador, pag monster, masasabi mo ba? Asan ka, Alfred? Pumasok ka? 7, 6, 5, Sabi yung ilo, pre. 4, 3, 2, 1, up. Maglalagay na lang ang karakter. Lagay nga doon, Lex. Compress. Sisit. Hanap ka ni Terreno. Sid. Sino walang epis dyan? Wait lang. May one lang sa akin, boy. 2, 1, tara, baba. Wait lang, te. Wait lang, Shaw. Meron ulit doon, Seth. Ito ang galing sa likod natin, balala. Tara, balik likod. Wala lang dun. One party lang yun eh. Sige. Ay, Hindi, hindi. madami takot. 3, 2, 1, tara, push na. Push na. Balala pa. Push na. Isa pa, ready, one up. Laban nyo. Laban nyo, balik right. Bombs muna lahat dito. Namish tayo. 3, 2, 1, tara, push right. Okay, pasok nga kayo right, mga namatay. 6, 5, 4, 3, 2, 1, tara, push. Senti mauna, ready, one up. Wait lang siya Hindi ako namatay. Wait lang siya. Ano ba kailangan na? Tigil to. Biwi ako naman. Ito, Eight. pumasok. 7, 6, 5. Ito muna. 4, 3, Sabi yung ilo. 2, 1 up.
Paksip. Paksip ako siya. Okay, compass muna lahat. Pag AFK, sige yan. Compass lang. Patingin ako monster. 3, 2, 1, trap image, 2, 1, trap macro. Ito na. Akit na. Left. Tara, balik nga. Balik. Back. Paano ba monster to? 3, 2, 1, tara. Baba nga tayo monster. Wala, clear dito eh. Clear. Tara, balik na. Loading pa yun sa laptop. Compass lang. Galing right R1. Tara, push na. Diwanap. Tara, balik na. Likod. Paling likod. Ready, wanap. Paling likod. Sige, laban nyo. Laban pa, ready, wanap. Laban nyo. Laban pa. Pasok right, mga namatay. Sige, ubusin nyo. Pasok right, mga namatay. Tang, ina mo si Bullford. Pasok right. Pasok right. Right. Bilang ako, Ray. Pag kaya. Pasok right. 8, 7, 6, 5, 4, Pagka na kayo, may 2, 1, up. Tang, ina lang yun. Ba't nai-stuck? Aray ko. Hilo. Tang, ina nai-stuck yung silang puta. Sige, laban nyo. Ready, wanap. Bilang ako, Alfred. Kaya. Bilang nga, Poch. Okay, dito lang. Pasok lang right, mga namatay. Pasok right. Compress na dito. Compress in 3, 2, 1, trapa mid. Mid, flare. Saan ka punta? Compress. In 3, 2, 1, trapa push. Left and right kayo, par. Left and right. Papush ako. Left and right. Ready, one up. Okay, push nyo na. Ready, one up. Okay, laban nyo. Wala na. Compass dito sa pedis. Compress. Wait lang, kalma lang. 3, 2, 1, drop image, 2, 1, drop right. 5, 3. Compress. Wait natin yung ibang tropa. Ang daming nasa likod para mag-enjoy. 3, 2, 1, drop push na. Left and right kayo kaibigan ha. Left and right. Ready, one up. Sige, ubus nyo. Okay, compress. Compress lang. Compress, wala pang scout. Compress lang. 3, 2, 1, tara baba. Yan, distansya kayo kaagad, Maki. Nung pitik. Para hindi kayo mahuli. Sige pa, magpapa-compress naman ako dun. Distansya kayo, mauna kayo, boy. Compress muna dito. Compress. Sige, dumistansya na kayo, boy. Sorry. Compress in 3, 2, 1, tara push na. Si Axis, yan? Walang AMH, walang ACO. Okay, left and right. Kahit maunahan nyo ako, boy. Hindi naman to, Hindi naman to yung Kobe. Compress. Compress. In 3, 2, 1, tara baba. Putang ina mo, nag-rate na naman.
Okay, tara akyat. Doon muna tayo sa box boy ah. Compress tayo dun sa box. Para makalaro yung lahat yung iba. Compress. Sige, dito lang. Compress lang. Kalma. Sige, 3, 2, 1. Tara, push na. Left and right kayo kaibigan. Sige, unahan nyo na ako boy. Hindi naman dahil na to eh. Ready, one up. Putang ina mo. Ayun lang. Doon na dali kaibigan. Diablo. Diablo. Saan yan, Seth? Right. Putang ina mo. Diablo. Ako na mag-iisip pa. Ang ina kasi. Ayaw ko kasi mag-aani sa atin ng Sentinels. Dito ang trawa ba? Alam din nila kasi. Sa Valhalla, makakabawas sila sa atin. Medyo eh. Ito na, red. Wag. Diretso. Uy! Diretso. Tara, akyat. Box tayo. Box. Ito na. Dito lang. Compress. 3, 2, 1, tara. Diretso. Wala na. One up. Tawag niyo ako patay. Puta. Oh. Pag Kayo ako po. patay. Sinaunahan nyo na lang ako par kahit wala na akong patad. Nagar. 3. Labasin na lang ba? Sige. Tara, labas nga tayo. Tara, pasok tayo right. Okay, pasok tayo right. Labasin na lang natin. May nag-suggest eh. 8. 7. 6. 5. 4. Oh, sige. Andun, lalaban sila. 3. SU, MH. 2. 1 drop MH par. 3. Yung Troy muna, papatay. Yung Troy, oh. Compass muna. Dito lang. 6. 5. 4. Wala MH. 3. Bitaw ko rin 2, dito lang muna. 1. Sentinels, malilikuran kayo pare. Diwanap. Dito lang. Sige, push nyo na nga. Wala akong pare. Ready, one up. Tang ina mo talaga. Okay, boss Phil. 2, 3. Hawatin nyo. Wala akong BL, Alfred. Nag-miss. Okay, tara, labas. Dito lang. 7. 6. 5. Ay, may shot. 4. 3. 2. 1 up. Tara, labas. Pasok tayo left. 8. Bakit Seven. saan din? 6. Wala na ako 5. 4. 3. 2. Dito lang. 1. 1 up. Kalapit ako. Dito lang muna. Kalma. Ito yung sa box. Wala senti. Ayun sila Nephew. 4-3 oh. Compress. And 3. 2, 1. Tara image. 3, 2, 1. Tara. Wait lang. Pagdan. Compress dito. Compress. And pupush tayo para 3, 2, 1. Tara, push na. Push. Tanginong si Boss Kain. Diablo. Ready, one up. Aray mo. Senti pa sa baba niya. Push yun na, kaibigan. Tapos, Push nyo. 7. 6. Labas kayo, pre. 5. Labas mo na, boss Phil. 3. 2, 1 up. Aray ko, double dead. Nabula ko. Pinipilit ko. Senti. Pasok tayo left. Pasok left. Senti boy. 5. Uy, duminto. Ang ina mo, naglag. Present. 3, 2, 1. Drop image. 1. Drop mid. Dito sa taas pa rin, pre, ah. Hindi ako kalaro yan. Senti tayo. Bakit ng dalawa?
Akit dyan. Ito, ready one up. Pangina, auto SP yung Troy ang puta. 1, 4, 7 up. 1, 2, 3 up. Dito lang. Senti par. Asan par? Senti. 3, 2, 1, tara baba. Lex, nasa baba. Nasa baba. Wala yun. Sente nasa baba. Sige, yun nga yung Walang senti hinahanap natin. Wala nasa baba. Wala nang Ito, ready. 1 up. Putang ina! Putang ina talaga! Diablo! Dito lang. May namatay pa sa atin. Pareso nga to, si Boss Kine. Reso si Boss Kine. Diablo talaga. Compress. Asan si NT? 3, 200 macro. Tara daw pre. Diablo. Tara, box muna lahat. Box. Ito, malilikuran natin, oh. Ready one up. Namuwahan. Sige, pareso. Lumabas. Pareso. Yung Thanos. Pareso yung Thanos. Tang ina ni Wahan. Pareso, Bakit, Thanos par. Reso. Pareso mo ako, boy. Hoy, reso daw. Putang ina, reso niyan. Oh, sige, 3 compress nga kayo dyan. Compress 3 to 1 pamid nyo. Emmett yun na yan. Pa-Emmett yun yan yung party ko. Dalawang episode dyan, ha. Pasok mid. Diretso nyo mid, ha. Puta, wala naman dito. Yung Kobe lang. Diretso nyo mid. Sige, mid. Sige, busin nyo. Ready, one up. Ano lumabas na? Compress. CD ako. Compress. And 3, 2, 1. Tara pa left. Left. Recho nyo. Rico, sakit ng likod ko, ah. Hindi, mag-call down na ako. Putang ina mo, nag-right. Easy lang uminto eh. Diablo, wala na dyan. Meron ba? Wala na. Nag-right na daw. Tara, mga box. Kompre. Boy, pasali ako si Ate Reyna. Pasali nyo nga si Ate Reyna. Pasali si Ate Reyna. Okay na? Nasali na? Wala? At okay na. 3, 2, 1, tara, baba. Tara, akyat. Rico, sakit ng likod ko. Akyat. Compress muna sa box. Ito, ready one up. Puta, compress. Ito muna yung Oo. Compress. Wait lang, andito pa sa baba yung iba. 3, 2, 1, tara push. Left and right nyo na. Ready one up. Pa-image. Si Troy. Left and right kayo. Ready one up. 2 up, 3 up, 4 up, Kagi, natahan sila. 6 up, 5 up, 7 up. Putang ina. Up. Pagod na. Compress. 3, 2, 1, tara baba. Yung Kobe, doon na lang din labas-pasok tayo nito par. Hindi pwedeng ganito. Kaya compress. 3, 2, 1, tara push na. Push. Left and right. Mauna kayo. Ready, one up. Labasin na lang natin pre. Tara, labas. Hirap pabulin pre. Pasok tayo right. Pag mag-game meet siya. 7, 6, 5, 3, 2, 1 up. Puta, namatay kaibigan. Try pumasok pre. Labas.
Labas. Birahin nyo dito. Masok na ata, boy. Wala. Ah, sa labas. Patay nyo. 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 Okay, patay nyo. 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 Wala na. Okay, dito lahat. Laban dito pa. Patay ka diha. Laban nyo. Pasok nga ulit. Pasok left center. Left center sa bana natin. 8 7 Pangina mo, nakuha naman. 5 4 3 2 1. Tara, push left and right. Ready, Shit. 1. Likod. Yung Iran. Nag-right sila. Tara, labas tayo. Pasok tayo right. Mag-poach. Pasok tayo right, pasok. Ayun, umalis dito. Okay, compress. Okay, compress 8 7 6 5 4. Patingin ako Lex baba. 3 Sige. 2 1 up. Aray ko. Utang din mo, anit ako. Compress. Si Puji ko pasali. Saan pumasok? Senti. 8 7 6 5 4 3 Wala. Sabi yung ilo ah. Tayo dito, Paps. 1 up. Okay, ubusin nyo muna. Sige, compress na dito. Compress. Okay, compress lang. Eight, 7, Yan ang palala, pre, ah. Ay, yes. 5, Wala pala. Palalikod yung pre. 4. Dito muna, box muna, bilog! Bilog, 2, 1. Pwede na, hitable na, red 1 up. Box na muna, dito lang bilog muna, bilog lang, dito kayo, malilikuran kayo dyan. Gayaan nyo sila mag-push. Ayun na, harap na, ready 1 up. Harap na. Sige, laban nyo, left and right par. Left and right nyo. Sige, laban pa, ready 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. O, balik na right. Tenti ulit, ah. Pre. Ayun na, Senti, ready Sabi yan, 1 up. Okay, ubus nyo, dito lang. Yung ilo. Compress. Okay, compress lang. Eight, 7, 6, 5. Sige, dikitan niya. 4, 3. Ay, lumabas. Galing right yung ano. Sige, dito lang. Kalmahan nyo lang. Si sila Kobe to. Balala na. Ano si Senti? Full kill. 8, 7, 6. Patingin ako isang episode. 5, 4, 3, 2, 1 up. Totoo ako. Pushing.
Harap na, ayun na, oy, Pinoy, balala din. Balala. Okay, ubusin nyo, push yun na, par. Push yun na. Sige, ubusin nyo na, par. Ubusin nyo. Tara, likod naman. Dito lang, right lang. Wala na makakainin yan yung ano eh. Nag-mid. Bilala. 3, 2, 1. Dito lang. Asan ba? Mid. Asan yung ano, sentinels? Dito lang. 3, 2, 1, tara pa mid. Akala ko right eh. Maganda sabihin Sentinels tayo sundon eh. Para walang kalaban yung balala. Setup yun niya. 3, 2, 1, tara push. Setup. No? Tara push. Left and right, try to one up. Pabila ko, Alfred. Compress in 3, 2, 1, drop MG, 2, tara pa left. Box, compress in 3, 2, 1, tara push. Ready one up. Ako ng SP nun nung nasa letter D. Huwag nga ba? Tara, labas tayo, labas. Vacuum SP ang puta. Puking inang trip yun. Ah, Try. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Senti, 3, 2, 1 up. Puta naman. Okay, labas nyo. matay pa si boss. Ay, pumasok na, right? Saan pumasok? Lala, lumabas na. Tayo. Wala. Left. Pasok left. 7. Patakbo sa taas yun. Puking inang ano yan, discarte yan. Wait ko lang. Ito na lang pre, senti na lang pre. 7, 6, PMX meron. 5, 4, 3, 2, 1 up. Okay, dito lang sa right. Left lang. Takbo rin. Puking inang mo. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Left and right kayo dito, par. Ba't kayo nagtatakbuhan, par? Ang inang yan. Pangina. May napababa Ina- ang balala. Pinabol nyo rin yung CNT ang puta. Huwag nyo abulin yung CNT, boy. Tanginang yan. Diablo kayo. Ready one up. Ako mapatay. Laban nyo, ready one up. Okay. CNT pa sa gitna. 3, 2, 5. 4, 3, 2, 1. 1 up. CK na. Ay, napatay pa ako nun. Trade. Dito lang sa left. Compress lang sa left. Compress lang dito. Compress lang. Patingin ako likod natin, ha. Senti asan? 3, 2, 1, tara, baba. Malilikuran kayo, ha. Baba na lahat, baba. Tayo na pinapafeed kayo. Likod ah.
Galing left. Compass muna lahat dito. Baba muna kayo. Baba. Huwag nyo mo. Ano yun sa likod? Tangina nyo. Compass lang. 3, 2, Andra, alis tayo dyan. 3, 2, Andra, alis tayo dyan. Pagod ko pula na bibito. Tara, paray tayo. Image tayo ba yun? Compass muna. 3, 2, Andra, akyat. Kayong magabul sa amin. Tanga. Hindi tayo. Ang senti. Wala na dyan, Ray? Putang ina, balik. Wala na di. Kinang ina mo. Nasa midata. Ayun, Nasa ano, nasa monster. Yan na. Tara, ito na. Ready, one up. Target. Sige, nauna ko yan, boy. Try ko. Gago. Sige, laban nyo. Sige, laban nyo. Pareso ako. Si Ellie muna. Yung launch yun. Sige. Si Boss Kain, pareso din ako. Si Boss Kain, pareso, boy. Compress. Nakatayo yung queen, hindi marireso. Nabail nga ako. Sa party mo yan. Wait lang, marireso kita, Queen. Ito, pwede mo reso yun yung Jinso. Pag OPK tao. Compress muna, compress. Hindi pwede pigay. Ano, reso. Mababan tayo dyan. Ang pumasok. Dito. Skyrim. Nandito si Ray. Bali. Ay, doon, pamintya. Nasa left pre. Left pre. Pumasok na Epe sa akin. Left. Pasok ka left, ano? 3, 2, Andra, left and right. One up. Ready, one up. Pati senti, nag-ESP na rin. Tara, labas. Pasok mid. Seven, 6, 5, 4, 3, Bail ako, Alfred. 2, 1 up. Okay, focus ako dito. Tara, labas. Pasok tayo right. 8, Saan yan, boy? 6, 5, 4. Sige, dito na muna. Papasok sa NT dito. Dito lang. 7, 6, 5, 4, 3. Box kayo. 2, 1. Ayun na. SG. Patayin nyo din. Okay, left and right kayo, par. Left and right, boy. Left and right, ready, one up. Ang ina Saan kayo, pre? Right, ready, one up. Tanong mo tayo pa. Eh, laban nyo. Galing pet sa right. Okay, dito lang. Wala na. Check natin, papasok si NT. Wait, balala sa mid ah. Okay, dito lang. Nakatapak right? Sige. Nasa mid, balala. Pre. 7, Nasa mid and senti. Doktor 3, 2, 1, trap. Sino man? Nocturnals yung hinahanap pre. Tsaka yung ano pre, Yamit eh. Kasi yung madali patayin eh. Compress, entry. 2, 1, tara push na. Pa din ah, nasa skating pre. One up. Patay ako. Pangin mo kalbupi. Push na, ready, one up. Ayun. Left balala. Compress. 3, 2, 1, trap ulit.
Kunti na lang yan. Balik, right. Nag-right. Ito na, ready one up. Mid. Compress. 3, 2, 1, tara pa right. Compress. 3, 2, 1, tara push. Likod ah. Likod. Tang. Bibinata ah. Umipiyok. Okay na nga na. Compress. Wag din. Compress in 3, Damage ako, nalikod ako. 2, 1, tara push left. Ay ah. Baba. Ubi. Tanga na image pala yun. Akyat. Compress. 3, 2, 1, tara push. Left and right. One up. Lipas na. Eight, Pumasok ka. 7, MH 3. 6, 5, 4, 3, 2, 1 up. Okay, dalawa. Dalawa natin. Sakit mo yun ano. Reso ko na eh. May reso na lang po. Compress. May reso. Sige na ako. Tabi ako. 3, wait lang. 3, 2, 1, tara pa right. Ito pre ah. Pumasok pre ah. Pumasok. 7, 6, MH. MH ka, Five. Ellie. 4, 3, 2, 1. Hitable na, ready 1. Puta. Patay. Ay, ko. Hindi, laban nyo par. Kunin pa likod. Reso kita cleaning ha. Okay, lasa mo. Pares mo. 7, bilog na kayo. 5. Rebit nga ako boy, rebit image boy. Rebit lang. Ako 3, ko ako kasi yung pops. 2, 1 up. Ako box na box. Malag ka. Ayun pa sila Kobe sa likod nyo. Likod ah. Pinipitas na. Oo, kaya nga. Tayo mo nga yung gen. Wala alaga ako. Ayun pala dahil. Dami oh. Ito lang. Ayun na, left and right kayo par. Left and right. Compress lang. Huwag nyo laruin yan. Huwag nyo laruin. Nakakit nyo yan. Dito lang. Tanga. Wala asan si entry boy. 3, 2, 1, tara. Bilog nga. 8, 7. Bilog kayo lahat. 6, 5, 4. Image ako. 3, 2, May grass ha. 1 up. Okay, laruin nyo dito. Sa entry kayo maglaro. Sa senti. Ayan, harap pa. Para. Ready, 1 up. Sige, ready, 1 up. Sige, ubus yun. Tapos na ako saglit na kayo ako. Dito pa. 6, 5, 4, Papasok 3, ako. Coach, may 2, wait ka. 1 up. Hindi, ako mga balala dyan.
Sige, combos dito. Dito lang. Okay. Asan sentinels? 3, 2, 1, tara, macro, parait. Babaan nyo na lahat, ha? Malilikuran kayo. Babaan nyo na lahat, par. Babaan nyo na lahat. Combos dito lahat, sa baba. Combos dito sa baba. May nagdamay pa. Compress in 3, 2, 1, tara, pamid. Tara, mid. Ito, ready, one up. First target. Wag. Back nyo. Putang ina mo, hindi. Combs dito. 3, 2, 1, tara po. Pagka-portal nga muna, patayin yan. Wala pa rin, hindi ko ito makancel. Compress muna. Compress. Packet Three. na ganyan malala. Compress in 3, 2, 1, tara. Ito na, galing baba ata. Galing baba. Dito lang. Kalma lang. Kalma lang, compress. 3, 2, 1, tara, macro. Palip. Dito sa taas, ha? Patayin ito. Tara, kita. Diretso na. Ready, one up. Hindi, yung malayo yan. Diretso. Asan ang balala? Damage tayo. Combs nga muna. Makita balala. Nasa ano ba? Monster, Asar. patingin ako. Wala pa rin bumaba ako monster pa. Compress, patingin ako. Senti, asan pumasok? Tara, pamid nga Asar muna. din. Pamid. Senti, nag-right. Ready, one up. Ito no. Sige, push nyo. Left and right, par. Left and right. Sige, recho nyo. Recho hanggang taas, par. Tara, balik. Baba. Wag. Back. Dito lang. Combs lang. Huwag nyo itirahin yan. Combs dito. Tabi ako rin. Meron ka. Combs lang. Patay. Ni bossan. Pamid niya. Sa mid. Walang tao dito sa mid. One party. 3, 2, 1. Sige, dito lang sa macro ko. Saan pumasok, par? Compress in 3, 2, 1. Tara, macro. Palip tayo. Push nyo. Push. Ito, cut nyo. Ready, one up. Push hanggang portal muna, boy. 147 up. Tara, likod. Paling likod. Wala na. Tara, box tayo. Compress muna. 3, 2, 1. Tara, pamid. Tangin na mo. May image kasi. Compress muna nga lahat. Wala sila boss kain na image. Okay na? Boss kain? 3, 2, 1. Tara, push. Okay, mid. Left and right kayo, par. Push, left and right na. Push, ready, one up. Push, dito lang. Pedis lang. Senti, ayaw na din sa atin ng Senti, no? Tara, likod, oh. Ito, oh. 1. Sige, patayin yan. Gago ka. Kobe sa baba. Aray ko. Balik. Likod. One up. Ito, mid na. Mid. Uy. Huwag nyo nabulin. Putang ina mo. Compress in 3, 2, 3. Compress lang. Huli na tayo. 3, 2, 1. Trap right. Sige ako, mag-damage na ito sa doon. Ayun, sa ulit pala. Compress. Ang daming nahuli, kaibigan. Compress. Ang daming nahuli para maayos. 3, 2, 1. Trap push. Para makalaro lahat, par. First target. Ready, one up. Puta, ano yun?
Diablo. Ang ina mo, namatay ako. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tara, palip. Baba. Left kayo. Nemish ka? Compress. Compress para makalaro lahat. Compress. Ang konti natin, ba't ganito? Ito lang tayo. Wait lang, par. Kalma, par. Kalma, par. Para makalaro lahat, par. 3, 2, 1, tara, recho. Para makalaro lahat, par. Sige, diretso nyo na. Left and right nyo na, boy. Wanap. Hala ka. Hala ka. Nag-right na pre, nag-right. Hala ka. Hala ka. Putang ina. 3, 2, 1, tara, baba. Baba. Putang ina, Diablo. Kumikinang ina. Compress. Three, two, one, raket. What the hell? Tara, Recho. First target. One up, kay Troy. Recho nyo. I-speed na mga. Tara, labas. Labas. Pasok apok tayo left. Tara, pasok left. Pasok. 8, 7, 6, 5, 4. Box na muna. 3. Repeat boy. 2, 1. Sentinels muna. Ready, one up. Okay, laban nyo sa Senti boy. Laban sa Senti par. Senti par. Okay Ready, one. na. Sige, dito lang muna. Sige, laban nyo. Laban nyo. Left and right kayo, bar. Left and right. Sige, laban nyo pa. Pasok ulit mga namatay. Pasok ulit. Pasok ulit. 8, 7. Ubus na sa inyo. Ang ina nyo, inuubos nyo na. Tara, labas ka. Nakapak pa rin, gago ka. Nakapak ng left, pare ko eh. Mga nasa loob, wag na kayo lumabas. Ay, Diablo. Ops, nakapak ng right. Agree, natapak daw right 3. Mas ka rin. Ops. Nag-left. Ops. Okay, apak tayo mid. Apak lang mid. Sa mid kayo umapak, boy. Sa mid kayo umapak. Check natin kung saan papasok. Sige, apak lang yung mid par. O, tara, pasok tayo right. Lalabas to. 7, 6, 5. Sige, lalaban to. 4. MH, 3. Dito lang. Senti muna. 2, 3, 2, 1. Eh, dito lang. Ano, Senti? Ayun na, balala. Ayun na, balala. Ready, one up. Sige, laban nyo. 1, 2 up. Sige, push nyo na, par. Push na. Tara, balik. Portal. Tama. Wala na si NT boy. Pasok left. Tara, labas. No, yun, okay, Mitch. Sige, left tayo. Left. 8, 7, 6, 5, Okay, lang pre. 3, 2, 1, up. Wago ka. Tangina mo.
Umagat yung pots ko. Sige, laban nyo, laban nyo, laban nyo. 1, 2, up. 2, 3, 1, up. Sige, laban nyo, laban nyo, laban nyo. Tara, apak tayo portal. Balik tayo portal. Apak, apak, apak. Tapos tayo, pre. Apak lang, apak lang, apak lang, apak lang. Apak lang. Wala Dito, kasi tara, labas, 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 Dead, labas. dead, Pasok tayo mid. Pasok tayo mid, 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 mid. Ano lang may t-shirt? Pasok mid, pasok mid, pasok mid. 8, 7, 6, 5, 4, 3, Bill Alfred. Bill Alfred. 2, left and right na, left and right, 2, 1 up. Sige, left and right na, left and right na, left and right, left and right, left and right, left and right, par. Left and right, left and right, left and right, par. Sige, laban nyo, laban nyo, laban nyo, laban nyo. Ready, 1, 2, up. Sige, laban nyo, par, laban nyo, laban nyo. Laban nyo, laban nyo, laban nyo, laban nyo, laban nyo. Laban pa, push nyo sa skating, par. Asa kayo, boy? Ready, skating, ready, 1, 2, up. 3, 2, 1, up. Sige, tara, balik tayo portal. Balik tayo portal. Wag muna kayo lumabas, boy. Wag muna kayo lumabas. Ako muna lalabas, par. Wag muna kayo lumabas. Wag muna kayo lumabas, par. Wag muna lang lalabas, par. 3, 2, 1, tara, labas nyo, labas nyo, labas nyo, labas nyo, labas nyo, labas nyo, labas nyo. Apak tayo ng right. 3, 2, 1, tara, pasok right. Sabay-sabay. 8, 7, dito lang. 6, 5, box lang. 4, bilog. 4, 3, 2, 3, 2, 1, tara, push na. Push, left and right, ready, 1 up. Sige, push nyo, push nyo, push nyo. Tara, balik. Tara, balik. Wait lang, wag muna kayo lumabas. Wag muna kayo lumabas, par. Pag sabi ko labas, labas kayo, wait lang. Okay, dyan lang muna kayo. In 3, wait lang. 3, 2, 1, tara, labas nyo, labas nyo, labas nyo, labas nyo, labas, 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 apak left, apak left, apak left, apak left. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok left. Sabay-sabay tayo. 8, 7, 6, 5, 4, Bill Alfred. 3, 2, 1, tara, push na. Push, ready, 1 up. Putang ina mo. Okay, push nyo, push nyo, push nyo, push nyo, push nyo. Push nyo, push nyo, push nyo, push nyo, par. Push nyo, push nyo, push nyo. Puta, namatay ako dun. Sige. Pareso nung cup. Okay, balik nyo, balik nyo, balik nyo portal. Balik tayo, balik tayo. Balik, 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 balik. May nag-e-echo, pre. Kanino yan? Dito lang. Bilog lang. 8, 7, Ibitaw mo yan, Eli. MH ako. Meron, MH. 5, 4, 3, 2, 1. Putang ina, cancel. Putang ina talaga. Wala ko rin sa bayan. Likod balala. Dito lang. Dito lang. Complex lang dito, par. Huwag niyo patayin yan. Gago, pinapatay yung tropa natin dun. Pinapatay nila Maki dun. Ano yata yung balala, boss? Ay, 3. Complex lang, 3, 2, 1, tara baba. MH7. Complex muna pala, wala kang 3, 2, 1, tara baba. Wala akong ipis na sumunod sa akin, gago. Tingin ka map, ano, Irene. Bulata ako dito. Ito na, Sentinels, ready, 1 up. SP ka na, SP na kayo, SP na kayo. Puta, Diablo! Complex lang, dito lang muna, dito lang. Kalma, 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 kalma. Si Boss Kain, pareso ako, kaibigan. Pareso si Boss Kain. Compress, may image ka, Ellie. Heal nga, coach. Wala sa Siran sa portal. likod. Likod, ah. Compress muna, compress muna, compress muna. Compress, 3 to 1 drop image nga, Ellie. 3 to 1 drop push. Ready, 1 up. Puro gapang. Revive na yung party ko. Diretso nyo nga left yan, boy. Diretso nyo left, huwag nyo patayin yung pinapatay.
Ay, puki ng inam. Diretso nyo, akit nyo, left, akit nyo, left, Mas pinatras ka konti. left. Sa right, pumasok yung balala ata. Sige lang, par. Hindi, ito kalaban. Left. Left, asa kayo, par. Putang na gabi. Tara, dito pa sila gago. Ay, tara, gago, wala akong mga sa Ano mo, amin, Alfred? sentient. Ano? Wala. Gabi. Tara, left. Compress nga muna dito. Baka nagmamonster na. Meron isang party sa portal. Compress. Ay, ito, likod, ready wanap. Itong ina mo, ano yun? Compress, balik. Compress. Magmamonster, like. Monster, gago, monster. 3, 2, 1, tara baba. May mismo kayo. Tara, push. Left and right, ready wanap. Ubusin nyo. Okay, tara. Ubusin mo na. Ubus. Ang Dr. Ru, tara, monster tayo. Monster na lahat. Monster. Pareso ko dito rin yung team up. Monster. Monster muna lahat. Sige, monster nyo. Sige, okay, birayin nyo na, par. Sige, laban nyo. Sige, ubus nyo. Kagaya ko. Cool down. Laban nyo. Tara, macro. Yan, macro ko lang. Wag nyo hit yan. Dito lang sa macro ko. Pareso ng mga tropa, boy. Sa mid pre, ah. Compress sa macro ko. Compress. 3, 2, 1, drop MH, 2, 1, tara, macro. Feel ka, Alfred. Push, left and right, ready, one up. Hijack. Sige, putang ina mo, tumili, kaibigan. Ano ba yun? So ka muna, boy. So, 3, 2, 1, rocket yun na right. Just nice. Yo, kalto ka nyo. Puta ka na tayo. ang ina mo, taas ng death ko. Buwis. Mas mataas din sa'yo no, 19.